warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Novita Friska Aulia, asal sekolah SMK Negeri 3 Kudus, kelas 10 TJKT 1. Di sini saya akan membuat video tentang line strike UTP. Selamat menyaksikan. Alat dan bahan: 1. Kabel UTP, 2. Tang krimping, 3. Konektor RJ45, keempat, kabel tester, kelima, gunting atau stripping. Langkah pertama, mengupas kabel UTP. Langkah kedua, menggunting aluminium yang melindungi kabel. Langkah ketiga, meluruskan kabel. Dan langkah keempat, merapikan kabel. Langkah kelima, urutkan kabel, yaitu putih jingga-jingga, putih hijau biru, putih biru hijau, putih coklat-coklat. Langkah keenam, rapikan dan masukkan kabel ke RJ45. Langkah ketujuh, mengkrimping kabel. Setelah dikrimping, kita lanjut menguji dengan LAN tester. Semua lampu indikator menyala secara berurutan dari 1 sampai 8 menunjukkan koneksi kabel berhasil.